បាទសួស្តីបងប្អូនអ្នកគ្នាជួបជាមួយខ្ញុំបានមិញហើយនៅក្នុងវីដេអូថ្មីនេះយើងនឹងបង្កើតនៅ database ថ្មីមួយគេយើងដាក់ថា student exam database ដែលនៅក្នុងនេះយើងមានតារាងចំនួន4យើងមានតារាង student យើងមានតារាង exam course ហើយនិង teacher អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះteacher ហ្នឹងគាត់មានឈ្មោះហើយនិងតួនាទីនិង title ហ្នឹងហើយគាត់បរៀនមុខជាអីគេយើងមាន course ID ហើយយើងមានឈ្មោះមុខជាហើយនឹង teacher មានមុខជាមួយនឹងរៀនបរៀននៅគ្រូណាអញ្ចឹងអាចបរៀនគ្រូម្នាក់អាចបរៀនបានច្រើនមុខហើយតើតង student មានពូមានមួយចំនួនណាឈ្មោះ address អីហើយនៅកន្លែងនេះហើយនឹងតារាង exam គឺមានអ្នកសិស្សគាត់សិស្សមួយណាគាត់ប្រឡងមុខជាអីគេហើយបានបន្ទុកប៉ុន្មានអញ្ចឹងនៅនេះយើងចងពីនេះតារាង exam ពី key ពីនេះធ្វើជា primary key អញ្ចឹងតារាងដែលបង្កើតមុនគេអាច student ឬក៏ teacher ត្រូវបង្កើតមុនណាបង្កើតមុនពីហ្នឹងបន្ទាប់មកយើងបង្កើតតារាង course ហើយនឹងតារាង exam គឺក្រោយគេណាក្រោយគេអូខេឥឡូវយើងចូលទៅមើលអូខេអញ្ចឹងនៅនេះខ្ញុំបង្កើត database ថ្មីមួយមកណាយើង create ខ្ញុំបង្កើតនៅក្នុង MySQL Workbench អញ្ចឹង create database student exam ណាអញ្ចឹងខ្ញុំ run មកបង្កើតហើយឥឡូវបើយើង refresh នៅកន្លែងនេះយើងមាន student exam អញ្ចឹង copy មកហើយយើង use student exam បាត់នេះយើង run មកអញ្ចឹងនៅពេលនេះចាប់ផ្ដើមធ្វើការនៅហ្នឹងហើយយើងអត់ទាន់មានតារាងមានអីទេឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបង្កើតតារាង student មុនគេណាអញ្ចឹងតារាង student យើងមានពូមានមួយចំនួនអូខេអញ្ចឹងយើងបង្កើតមក create table student ណាខ្ញុំប្រើ student អក្សរធំមាន s ណាបើកកញ្ចក់មកយើងបិទកញ្ចក់បិទ semicolon ណាអញ្ចឹងនៅក្នុងហ្នឹងឥឡូវខ្ញុំ tab មួយយើងមាន student ID អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ in ណាហើយជា primary key ណា primary key អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំមាន name គឺទុកពុំមានសាសអញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ varchar ខ្ញុំដាក់25ចុះណាអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចដាក់30ដាក់អីក៏អត់បញ្ហាហើយខ្ញុំមាន gender ខ្ញុំ varchar មួយមកព្រោះខ្ញុំចង់ដាក់ am ឬក៏ f male female ណាហើយខ្ញុំមាន date of birth ណាហើយខែឆ្នាំកំណើតវាជា date ណាហើយយើងមានអីគេទៀតយើងមាន city ណាគាត់មកពីក្រុងណាអញ្ចឹងខ្ញុំ varchar 30ណាអូខេប៉ុណ្ណឹងយើងរួចតារាងមួយណាហើយយើងបាន set វា primary key អូខេខ្ញុំអាច select មក run អញ្ចឹងបើយើង refresh មកនេះយើងបានតារាង student មួយណាអូខេអញ្ចឹងនៅតារាងបន្ទាប់គឺតារាង teacher ណាអញ្ចឹងយើងទៀតមក create table teacher ណាមានអីហើយបើកបិទនេះអញ្ចឹងខ្ញុំស្លៀកចុះក្រោមមកអញ្ចឹងខ្ញុំមានអីគេខ្ញុំមាន teacher ID ហើយខ្ញុំប្រើ small in ព្រោះហើយ primary key ណា small in គឺវាតូចជាង in ទៅទៀតណាតម្លៃវាយើងអត់មាន teacher ច្រើនប្រហែលទេអញ្ចឹងយើងមាន name varchar 25ឧទាហរណ៍ណា comma មកហើយយើងមាន title អញ្ចឹង varchar 30ណាអញ្ចឹងយើងរួចពីតារាងនេះ fresh យើងបានតារាង2អូខេតារាងបន្ទាប់គឺតារាង course ណាអញ្ចឹងតារាងអូខេអញ្ចឹងយើងបង្កើតតារាង course create course ណា courses
ok chẳng tarang khó dương miền course id chẳng xem pra small in ib chip primary key nè ok hay dương miền course name chẳng dương và cha sam sub hay chấm miền cái teacher ID miền này tham kho mùi nắng bằng riêng đòi crew nè chẳng small in được kia nè chẳng đời lại teacher ID chỉ foreign key để primary key với nó teacher nè chẳng là ní dương mình constraint ok ní load error hồi ní đời xa dương ăn miếng việc thả table yes chẳng ăn ngồi thay vì load chẳng dương miếng constraint chẳng constraint như nào chung bộ constraint dương máu dương foreign key chưa ID dương tầm nè dương foreign key nè teacher ID dương copy máu nè và một chỗ teacher ID ấy dương differences tất cả tarang teacher nè chẳng dương teacher with a chẳng p nè chẳng cứ dương trả bài nè chẳng select một tiền máu ok check run máu ok dương bàn tarang 7 chẳng tarang trong coi kế cứ tarang exam chẳng dương miền máu create table exam nè chẳng dương miền nó nếu dương apply exam ID thì dương dù chọn khi 7 minute hay là khó hay là bật tụ mình còn chẳng dương miền okay, dương miền student ID chẳng student ID dương chỉ in là in máu hay dương miền course ID khỏi ID dương chỉ small in chẳng như là small in đôi khi nè hay dương miền score được có dùng miền point ok chứ là next score dùng miền vì dùng là small in mà nè là next dùng para ta lại tụi tế chẳng là next vì chia foreign key nè anh ấy chia foreign key đây chẳng dùng constraint ok foreign key xem đã as ID means student ID dùng foreign key nè foreign key is student ID này ông có thể sẽ trao differences vì reference to căn tarang nè tarang student and student ID trên những bàn reference mũi Khmer máu như thế mình constraint 10 tiếng constraint còn khi này có ID chúng sẽ see ID mong tới bây giờ mình đã pra pillar đá reference foreign key course ID references tekan terang na terang course courses hay dương miền course ID nhé hai phần top máu dương trao set ảnh chia primary key chẳng nó không trong MySQL ní dương ai pra constraint hay primary key hay dương set a key pi nâng máu
student ID ហើយ comma មក course ID អញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងចប់ហើយបើសិនបើយើងនៅលើ SQL server យើងអត់ដាក់ constraint ទេកន្លែងនេះអញ្ចឹង set អញ្ចឹងក៏បានដែរក្នុង MySQL ក៏ដាក់ដែរណាអូខេអញ្ចឹងអ្នកអាចតេស្តកូដនេះក្នុង Postgres ក៏ដាក់ដែរអញ្ចឹងខ្ញុំ run មកហើយខ្ញុំ refresh មកឃើញមានពុំមាននេះណាអញ្ចឹងតារាងយើងត្រូវបានបង្កើតដែរបានបង្កើតដែរ